Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other good morning. Kablawan tayo tumunggal mesa, good morning. Kablawan tayo pwede iti kakabsat tayo, nagbubuya iti Facebook mas tayo, na imbag na oras kan aldaw yo. Kanya mga oras kay tayan yo, iti abroad, iti abroad, kan iti Pilipinas na imbag na oras yo. Nagyaman tayo manin ken Apo Dios, tayo na tayo iti makaumanay abig sa kansalon at tayo, ang makipagpaset iti daytoy nga nasanto na misa, iti daytoy a Domingo. So, kumusta ti Domingo nakalawas kakabsat, sapay na pumataado nga blessings, tin tayo manaawat. Panangalap, panagkalap. Nakakita kayo ti mapanagkalap po na po. Nakakita kanina namin. Si Kamanang Lisa, wala, tagagaang ka, di ka makikita. Ito, di ba na kalap ko ito alas 3, alas 4. Masumalog ta iti bay-bay iti gaang idi. Amo dita simbang gabi iti gaang idi seminarista is 3 o'clock. Tapos after 3 o'clock, ay sunod pa nagsangpot namin tinagduman nga agpaiso ka iti tao 4 o'clock, 4:30 at dada di igit ti bay-bay mapanagsabat sang kanagit agsangpot. Narigat ati mapanagkalap ta ado pwede ti andi kitaan na di bay-bay, di ululog iti bay-bay. No awan ulog sa awan maalak o nadang saya. Nung nadadagiti kas lang ikan na ulog ka no ijay adot maala. Di ko nada. Dito nalamis ti tiyempo, mabalin nga adot maalan sa. Nung dito napudot ti tiyempo, bumabamot dagiti ikan nga minsa. Di kasi sa dito, nung tingak aldaw, awang makalapam. Nung ti parbangon, adota dumawi ang agpangato, tanalamis di tanong. Nung titingat aldaw, syempre na nga napudot tingato, tanda tayo tupay, magliklik tayo pa iti pudot, tantukat ikanan. Bumabada, isungawan ti makalapam. Diba? Nung da kami, ti panagkalap, may dilakam ti ubing, baniit. Mo, bay-bay dito yung bata, kanangarot ko. Diba? Ito baniit nga, napadasak pa yan, ti ubingan kami jiskon dito, kaya ito bagtit mo, dito kasinsing ko nga, gaputa, masuron sa awang mabaniitan na, ikas-jay na lang, tadi nakadakdakkel nga baniit, ang pagam mo na damot na, kimagat nga, dakkel na, damot kasta ka sa katindog na paltak. Isang idik ko ako, napadasak pa din na panag... di ba karsanda? Ikatanda DJ Danong, DJ Fishpan, nga muna sa kanto pa nagkaras. Siya mo, nailumblong ti ingat sikat ko, diyan mo makaao na. Kasi di pa nagkalap, di awan bye-bye. Kami di bye-bye sa bali, na masapul ti ikat di jay. Masapul ti... Ano di kiti, taka mo, ano di pagsinyalan di kiti... mangalap ti jay. No makita da, maanusan da, maramid da din ti usto, adumot ti makalap da. Dapat may isang baryo nga kuangan, ta simbahan ka no jay ka, nasukatan ti padi, di ka, awang ka no makalapan na ko, pabasulan da di padi, nakapsot ka no kararag di padi. Nagaduntum. Madi na ti padi, sukatan nyo, sukatan da ko madi na mo agkararag, awang makalapan tayo kung nada. Upimang pa iti padi. Siya nga tanong ito, mayasay na tiigid bye-bye. Baka awang pa yun, oray. Baka awan ipon. Pero, dito naibasa nga pa sa tinasanton ng Ebanghelyo kakabsat. Niya po ay susurugyan na iti ministry na. After namin, idinadamag na ni John the Baptist, na kasinsin nakatay balod, now it's time for him to do his job. Nabanan, ng rugin, ang nangasaba. Kat ijay mutlaan nagyanan ni Juan Amamunyag, ni kasinsin na nga Juan, di sa bulon ken Neftali, iti igit, ti karayan Hordan, ijay mutlaan tinagpwes-pwestuan na nga ipuna. Kat ijay mut ti ayan, dagiti adu nga mangalap. Makita na dagiti adu, napunuwing ket jay igit ti danaw ket kuna tayo nga dete lake. Lake, kas ng Tapaway Lake, kumahaan nga karayan na nga baybay diyan. Lake. Diyan nga pa nagkalap,
isagsagana dati ikat da. Kat ni Apo Jesus, that time, agsapsapol isunan kadagiti, agbalin nga apostoles na. Anya ti imuna na inobra, imuna na nakita ni Simon, ni Simon, ken ni Andres, nga kapsat. Ni Simon, isulit iti maawagan ti Pedro. San Pedro detoy. Kada nati kinuna nasurutan dak ket pagbalinin kayto nga mangalap ti tao. Diti kinuna kanay narami dagiti duwa pinanawan da adagos ti iket da ket simurot da ken Apo Jesus intuloy ni Apo Jesus tinagna. Nakita na ni dagiti anak ni Zebedeo, ni Santiago ken ni Juan, James and John. Kasi naman, surutan dak ket pagbalinin kayo nga mangalap iti tao. Kinuna ni Apo Jesus ana tinaramid dagiti duwa pinanawan da ni Amada, pinanawan da ti ikat bilog simurot damat ken ni Apo Jesus. Anya tinapintas sa pagpampanunutan ti kakabsat. Amin tayo, na tayo amin kayat tayo man nunuhaan. Amin tayo man nabunyagan, mangalap tayo man iti tao. Haanlangan nga dagiti ampo nga papadi, papastor, obispo, apostoles, tinakaytudan ti panagbalin ang mangalap dagiti tao. Nung kasano ngamin ti agkalap iti tao, balniita, ikatan. Ti panangalap ti tao, tinapintas nga wagas para kada kayo. I'm talking for the layman. Dagiti tao nga haan nga naordinan ti uneg ti simbahan. Babaan iti panangibiyag iti pamati. National Bible Sunday nga kunada. National Bible Sunday pagriririyan no nagduma ti Biblia, di ba? Iti makidebate may panggap ti Biblia. Makidebate may panggap ti Biblia. Oh, ta kami ti ususto. Ta ammo mi amin nga pasat iti Biblia, ammo mi amin ti bersikulo kapitulo. Very good. Palakpakan ka kuna. Da kami ti maisalakan, da kami ti pudpudno. Alawon, muna ka. Da kami ti mapanig jay langit. Ammo mi amin. Sige, da kayo ti umunan mo, di kami kung ano siya. Di ba? Pero, ti tao nga makaammo ti pudno, nga nasirib ti Biblia. Ti tao nga pudno nga nalaing may panggap ti Biblia. Kasi ti tao na uray may salaan nga bersikulo ti amuna iti Biblia ng amuna nga ibiyag. Diba? Kumpara ka ti ado nga amuna amin nga sitas ti Biblia, amuna amin nga linaon ti Biblia, cover to cover nga kunada, quiz me kunada ba iti karitot na kapay agsaludsud king kuana, nung di namot amo nga ibiyag amin nga nabasa kang linaon na ibagbaga na nga amuna iti may panggap ti Biblia. Kasi iti panangalap ka dagiti tao, iti panangibiyag, iti linaon, dagiti panursuro ni Apo Jesus. Dati urahan tayo magsasao, dati marignada, makita dati panagbiag tayo, ni nasantuan da ito, isurutat man, dati nasayaan. Dati amo tayo nga ibiyag, iti pamati tayo, babaen ti aramid, dati ko na nangarod nga, action speaks louder than words. Diba? Action speaks louder than words. Naurahan mo nga ibaga nga Kristiyano ka, nung makita da, marignada, babaan ti aramid tayo nga Kristiyano tayo, kag mapasurot tayo ida, di tinapintas. Diba? Nuda tayo, ti panagbiag tayo, amu tayo nga awison, dagiti kakabsat tayo, para ti pagsayaatan, di ti panangalap ti tao. Oh, nalpas tayo ti taon 2022. Panunutan tayo, mano nga tamot nga tao tinayasudod tayo ni Apo Dios. Mano nga tamot nga tao tinaawis tayo nga makimisa. Mano nga tamot nga tao tinaawis tayo nga agkararat. Mano nga tamot nga tao tinaawis tayo nga umasudod ni Apo Dios. No nakasab nang makaibaga ka ti maysa, nasayaat dakkel aba nagpalakpak ang tabagim. Ang no tinapanunod mo, ay kinibur ko ni kastaw eh. at damo na di mo nakimisan, digitihaan nga nasayaan. Digiti panahaan nga panangalap ti tao di jay. Panagkibur ti tanong nga munada. Diba? Di ko na naroon, action speaks louder than words.
Han nga nasisita nga sa tayo nga sa o. Tapno makaawis tayo kadagiti kakabsa. Kitaan nyo dito ang tiliw ti manok. Sa example agtiliw ka ti manok. Hanggang makatiliw ti manok, no putak ka nga putak. Sa buwagang talawan nakatamanok Anong no dito, agululimag ka. Ni, nagamatang dito manok. Kasjay. Ngahantay una, less talk, more on action. Kasi dinabinta sa panangalap, kadagiti tattao. Panangiyasadag, kadagiti tattao, maumasadag. Kaniya po Diyos. Babaan iti aramid tayo. Di an may isa nga natangsit nga tao, haan nga may kari nga mangalap. Tinalastog nga tao, haan nga may kari nga mangalap. Mangalap ti tao, ibagbaga. Tita palangguad nga tao, ti tao nga agin ko na, nasayaat nga kasangsangom, nung to nakalikod, kundi nakagayang gay-gayang. Haan nga may kari ang mangalap ti tao ni Jai. Haan nga may kari nga kasi bagbagan niya po, Jesus nga may ka nga mangalap nga tao. Nung ti tao, nga nagpakumbaba, agpaypayso, di mangalap nga agpayso. Tanong natangsit ka, alam, ganda ka mo nga ta. Yung panawan da ka tumula. Nung nalastog ka, ganda mo, kinalastog mo, eventually, panawan da ka tumula. Nung nusi ka nga tao, napakumbaba ka, makita dati kinapakumbabagan ka, makita lang tinapudno nga kinasayaat ka, already ka ibagbaga nga umay kayo, napapanam, makimisa. Dati maawis mo, Jerik nada, inakman makimisa. Anong no dito, dirik na ti tao, king ka nga makakita, king ka ganito, na, jayan, kaya nga makita, haan nga mangalap de dyan. Uno dito, makita na ka pa nga sumungsungan, uno dito, naango, dati payud mo, uno lang kita, dati ang niniwang mo, itartarayan da kan, haan nga mangalap de dyan. Ngayon ti mangalap nga kuna tayo, no makita da dito, aramid tayo nga naimbag, makita da dito, aramid tayo nga nasayaat. Di ba ang dadagiti kakasjay nga tattao agpayso? Dito no, kasarsaritam, idagat kas lang, di ka makapanunot ti dakos. Di ba? Dito no, kasarsaritam, idagat kas lang mabain ka. At dito marignam ti panagbain, panagraem, panagbutang, nga ang mga no makaibaga ka nga gusto, han nga nasayaan. At dito kakasjay nga tattao, di amin? Hey, huwag kasarsarita, kanda po. At tawan, di kayo pinakapadas. Hanggang ado tikas dahil, hindi. Hampay nga, nagiti religyoso nga tattao mo, nung duman, nagiti, mabainak pa'y tapadi akit, hindi, agsauda ka, hindi, talaga nga dumgag ka. Hindi, agibagada ti kapadasan na ti biyag na, pati ka, kas lang ma-insecure ak pa'y nung duman, hindi. Nung pampanunod, iyas-ases ko ti bagig aga, apo haamang, adayo mga kasyahin. Nanumpuy mo na tao, aduman ti pagkapsutan. No iases ko man ti magbangig ka, aduman ti pagkurangan, paglabsingan mo ti tao. Nung na din yung makasarangak ti kasyay, yung ti kas lang natin may buyog mo tenik na. At ti ka kasyay nga tattao. Kasyay ti karit niya po Jesus kada tayo iti dahito nga Domingo. Nga dahito nakita na kalaan, nakita na ka ni Karubang ti Domingo, di ka pa inawawis no may makimisa. Agtartarayan, urayan na may makimisa. Magikadwa aking ka. Aga nagsayaan. Di ba? Makita na ka ti kapsat mo nga, han na ka, at abit-bit mo kat amunan angin ka mangipaay ti tulong kat aguri ka, umayang magtad. Kasi tinabintas. Anong take mo na ako, nung nakita na katipadang nga tao ko, burot ti dara na. Pwede madin, haan ka nga mangalap din din. Kibur, riribok na din okwan. Iti nakita na kapailangan ti padang nga tao ko, iti rumwaran ti sara na agasukan di agong na makakita kay ka. Maday. So we need to examine ourselves. We need to think. We need to reflect on ourselves. Am I a good fisherman? Am I a good fisherman? Am I a reliable and efficient fisherman in the vineyard of Christ? Diyan pang panunutan tayo.
Taan nga nasayate, kung nga ron, nataksit ka, napangas ka, ang kamay ka rin agkala. Ngum no napakumbaba ka, kung natin makita dati aramid tayo, di jay, may ayo na kiti kakabsat tayo, ang tapay na kiti agasawa nga, dati asawa nga lalaki, kat di na kaya tiyo may makimisa. Apaya, agabay ka tumulaki ni bakit ko, marurudak tumula. May sikil kung to ko, dinubis bibidyo ko na yung padi. Di ba? Ano nasayaan? Pero datayo, babaeng tibiyag tayo, babaeng tibiyag nga marik na ti tao kada tayo, dagiti aramid tayo, tay puso tayo. No makita na dagiti aramid tayo nga nasayaan, makita na dagiti aramid, aglipayano da itoy, di ICFC da itoy. Nga di bangin. Tapos umay na sumurot kay maya mo magimisa dyan. Kung nasayaan, hanga gapunta na natin, ni Apo yan ti Padre Jay, umaya makimisaan, kantikas dyan. Kung kay ko natin, umayak makimisa dyan, makikita da, na si kaibiyabiyag mo, no anaman ti mangmangnag mo to'y. Anaman ti masurusurum dito'y. Dito tinapintas. Tawan serbina nga ron nga makangag ka. Dito ko nato yung nga ron nga, awan serbina nga makangag ka, tinaimbag nga adal, hindi simbaan, no di kamot ibiyag. Diba? Tatay pa nang ibiyag tayo, no, anyaman, tinaadal tayo, nangagat tayo. Nagichay ti panangawis, kadagiti tao. Dijay tayo magbalin na pudpud nung nga mangalap. Ngadete, natatanga-tawang kumagat, napintas ti aramid mo, nakaawis ka ti limang, o may makimisa, o di nasayaan. Anong nung nakaabog ka ti limang, o may makimisa, ti madi. Diba? So, padasan tayo. Agbalin tayo nga mangalap ti tao. Ang mangalap ti tao, that is evangelization ng ibagbaga tayo. Not necessarily nga sao. Nag-alangan mo nga natin. Na pintas mo na mo, hindi kita agikpil ti Biblia. Diba? May damang balay-balay. Napintas mo eh. Dati kung agklab-laba ka, kuna, tinasantuan asura, sibugang ka nga tatanong mo. No siya. Ada ka kasday. Ada na minsan ka, wash-washing at tilugan. Apos taglang-lang, talangaro ito na pudo. Ikadardaras ko nga washingan tilugan. Ay, nagbintasan ka sa tamong madalusan dati lugan mo. Kasi tama, iralusan tayo, ti kararwa tayo. Kuna ti Biblia, Diyos ko, sibugang ka, tanong ko na, tinaknagong ko. Nasayaan tigas jay. Tay, evangelization nga ron kakabsa. Pero depende mo yung sitwasyon, di ba? Among lang ron nabanbanugan din yung tao sa mong pala. Di ka namin, sungat nga din ko nagkahan, nagduma na effective din, aramid nga makita ti tao kaysa din sao ng mga ganti tao. Tanong makita na mariknada, day nagsanto na ito nga tao. Nagsanto ti panagbiyan na dito nga tao, mabain da nga garamig ti datos. Then, right and there and then, you are evangelizing and you are becoming a good fisherman in the vineyard of Christ. Agbalin ka ang mangalap. Dito pagsayaan na dito napintas. No ammo tayo, na ibiyag ti pamati yo, o ano pamati tayo, rather than talking and talking and talking and talking. Let's talk more work. Kuna na nga ron. Dijay tayo nga makakalap, makaawis kadagiti at adupay nga tattao na sumurot ken mamati ken Apo Dios. Tabarbareng lang kumamot no may salakan na. Yeah? Dijay karit. That is the challenge for this Sunday. Kasano tayo magbalin ang nasaya at ang mangalap kini Kristo. Tas titimbaga na nga umay kayo tapag balinon kayo nga mangalap ti tao. Not just by words, but let us live with the gospel. Let us live in ibiyag tayo, kay pamati tayo. Tapos tumarik na ti tao, na Kristiyano ka, makita da, mapasurot mo idanay, nagsaya at ti aramid na daytoy, inak mamad surutan. Legitikarin kada tayo. Amen.